Уӕрӕсейы гвардийы, Федералон хъахъхъӕнынады ӕмӕ ӕдасдзинады службӕтӕ уалдзӕджы расидтысты 130 000 адӕймагмӕ фылдӕр. Алы аз сын сӕрмагондӕй рахай кӕнынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Афтӕмӕй Цӕгат Ирыстонмӕ чи рбахауд, уыцы сидтонтӕ райсдзысты 12 000 сомы. Уӕрӕсейы контрактмӕ гӕсгӕ чи службӕ кӕны, уыдон абон исынц 17 000 сомӕй фылдӕр. 2010 азы йӕ тыхы бацыд хъахъхъӕнынады министрады закъон, ома фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ цы салдӕттӕ службӕ кӕнынц, уыдонӕн алы мӕй дӕр ӕмбӕлы 2000 бӕрц ӕхца раттын. Уыимӕ ӕхцайы бӕрц кӕны ивгӕ. Йӕ бӕрц бӕрӕггонд цӕуы, цы бынаты службӕ кӕны ӕмӕ цы ӕфсӕддон цин ахсы, уымӕ гӕсгӕ. Ӕфсӕддонмӕ кӕд сидгӕ фӕкодтой, уӕд та йын ӕмбӕлы фылдӕр фӕрӕзтӕ. Уӕрӕсейы ӕфсӕддонты мызд конд у алы хӕйттӕй, уыимӕ цас кусы, уымӕ гӕсгӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы аз сӕрды Уӕрӕсейы президент сразы ис хъахъхъӕнынады министрады хъуыдыимӕ. Уыдон расидтысты, цӕмӕй рӕнхъонты ӕмӕ контрактмӕ гӕсгӕ чи службӕ кӕны, уыдоны мызд фӕфылдӕр кӕной 1 сентябрӕй фӕстӕмӕ, ома тӕккӕ хуымӕтӕгдӕр дӕсныйӕдтӕ чи ахсы, уыцы адӕмӕн. Командовал.